Buset deh, kondangan banyak, dangdut banyak, duit kagak, puyeng banget malah gue dah. Mana lagi gue nyari duit ini? Nah, ada orang nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Astagfirullah, kaget gua. Waduh, sorry, Bang. Bang mau nanya nih. Ngapa nih, Bang? Ada info yang jual tanah gak di mari? Rezeki anak soleh. Butuh cepet lama. Ya kalau bisa mah secepatnya, Bang. Ada, Bang. Nah, kebetulan, Cang. Sini, Cang. Lah tumben rame banget, ada apaan ini? Bentar, Bang ya. Ayo. Apaan ini? Tanah yang kemarin jadi dijual kan? Lah jadi, emang ada musuhnya? Oh, no ada. Jangan lupa komisi. Lah, gampang Im. Nih, Bang. Oh, yang punya tanah. Oh, ente mau beli? Iya, gitu dah. Boleh lihat dulu. Lah boleh, ayo. Pokoknya, Cang, jangan lupa komisi. Lah tenang aja. Emang lu buat apaan kalau dapat komisi? Orkes lagi banyak banget biduannya. Nih tanah yang gue mau jualin, kira-kira cukup kagak ini dia? Lah, luas juga, Cang ya. Lah cukup banyak. Bang, sini, Bang. Lah ini bos, tanahnya bos, kira-kira cukup gak nih? Nih tanahnya. Kira-kira cukup gak nih? Saya bukan nyari tanah beginian, Bang. Lah emang buat apaan lu nyari tanah? Saya butuh buat nguruk empang. Buset, Im, lu yang kagak aja orang buat nguruk empang, lu bawain tanah gua begini. Gagal lagi gue dapet duit. Kagak kenyal.